Hello friends, welcome to my YouTube channel. Ten tuna hin sei kit diu hi, hin vet kit diu hi le, koi a ham comment a na hin pe le. Takas Gaming kiti na, ama channel hin hin comment kipa umin. Tuna ama 1 month income hi hin review kit diu ahi na. Hijeh chun abul a kona jona gei hin vet pen la. Gaming a, ahilou le, gaming ho a thanom nahi le channel hi subscribe bol in na. Gaming vang chu hi poi tech hin, hijongle subscribe hin bol pe diuvin kahin tem e. Okay, kipa masang kamin chu le Bonga hin. Kipa na abul a kona jona gei hin vet pe diuvin kipa thu kahin sei na. Ten ka channel a tha ni lungset like, share, subscribe hin bol pe diuvin kahin tem e. Okay, direct pan utin. A profile a i lut diu hin. Screen a hi live a kahin pe de na. Okay, direct pan utin. Takas Gaming kiti hin. Ama India kiti in country hi, ipi hile background a chu meipum choina lim um e na. Tile a video upload hi tu gei a hi 720 videos ahi tan. Tile 6.94 million subscriber hin video views on sei te po tin. Country hile India, IN kiti na. Type of channel hile gaming hin. Itia hon ham tile February 27, 2019 a chu hon hena. Okay, anoiya chun ve kit le hen. Ama dollar hi lhakhat a amu jat hi 497 to 8K kiti hena, chulai kikah chu sum mu he. Eman chu ve po tin, eihon i vet diu chu ipi ham tile, a views po chu vet diu hena, a views a kona chu i la doh diu he. Chijat chu ijat ham tile, video views for the 30 days, ni 30 sunga ijat mu ham tile 1.99 million ti hena. 1.99 million views mu, ahivang eihon ijat la doh diu, ijat vet diu ham, 1.9 le le vet diu hena. That means 119 lakh kiti le, 19 lakh hi vet diu he. Hoiya che diu ham tile calculator a che diu. Ama RPM hi alhom pen in 40 in hisap leu hen. 40, 0.40, 1000 view a chu 0.40 le, 3000 view a chu 120 ahi na, 120 chu 1 dollar val ahi. Ama 1 dollar in hisap leu hen. 3000 views. Ten langa 19 lakh. 19 lakh. 19 lakh divide by 3000. 3000 views chu hile, ijat hung dam 633 hung doh na, 633 dollar hung doh. 633 dollar chu ijat na India a hi, India kisun na, ama chu IN kisun. India a ijat hung doh ham tile, 81 hile, 51,300 hung doh na, lhom pen a hisap le. 51,300 hung doh lhom pen a. Chu atam pen a hisap nom a hisap thei na, RPM chunga hin, RPM chu 70 kikah la hung hi na, ama a hi. Jat chu hin, income, lhakhat na income na, lhom pen a hi. Hijeh chun chua hi eihon ipi kihil le ham tile. Aman abol thei le iti eihon ibol da thei da diu ham na, chi lunggel nei uva thil ibol chu gunchu tah a ibol teng le bou chun athei ga inei diu ahi ti jong hi kahin sei nom e. Ka kipah in abul a kona jona gei hin vet pe jing kipa thu kahin sei, kipa.